mon amour. Dans le calme de mon lit, mon esprit est aussi doux qu'un sifflet. Je n'ai rien à dire, seulement à ressentir. Je l'attends patiemment, comme au premier jour. Je me glisse dans mes pensées pour échapper au cauchemar. Les draps sont trop doux, si doux qu'ils me coupent, blessant mon amour. Je ne sais pas comment expliquer ce que je ressens, et je ne sais pas si ce que je ressens est plus banal que je ne veux le croire. Je veux juste mourir dans ses bras. J'ai honte de l'admettre, comme si j'étais excessive. Je suis inconvenablement excessive. Je l'ai toujours été. J'ai un feu entre les mains qui me torture chaque nuit, en cherchant les étoiles au plafond de ma chambre. Je ne sais pas pourquoi je ne peux pas accéder au ciel. Je suis une créature émancipée, asservie par son désir. Je suis l'une des personnes les plus libres que je connaisse. La nostalgie me pénètre jusqu'à la moelle, m'obligeant à regarder mes blessures et à les caresser dans la solitude. Personne ne connaît la couleur de mes joues. Il ne voit que les joues cassées qui chantent alors que l'hiver recule. L'hiver m'habite, se loge au centre de ma poitrine, la bleuit à l'infini, la bleuit de façon délirante, éveillant en moi un désir féroce. Je pense tous les jours à mon désir, mais la différence entre eux, les esclaves du vide, et moi, c'est que ma pensée est remplie d'une spiritualité aimante qui caresse chaque parcelle de mon esprit torturé. Quelle douce sensation que d'imaginer les nuages caresser mon cœur avec des baisers et non des morsures. Je ne veux pas qu'ils me frappent. Ils ne savent que mordre et éjaculer. Je danse dans la douce apaisanteur de ma chambre, comme une mélodie qui glisse, glissante et danse à la fois. Ils ne savent que mordre et éjaculer comme des animaux. Dans mon cœur habite une bête douce. Dans mon cœur habite un animal spirituel qui pourrait tous les tuer. Je ne me soucie plus qu'ils ne m'écoutent pas, car je sais qu'ils ne sont pas capables d'entendre. Ce n'est la faute de personne. C'est une question d'état, de nature et de conditions. En parlant aux anges, je remarquai que l'un d'entre eux prenait une de mes mèches et me lavait le visage avec de l'eau fraîche. Je voulais laver la douleur comme des pépites sombres qui ressemblaient à des diamants pourris sur la peau de mon visage, de mes joues, de mon front et de mes lèvres. Mes lèvres sont fondues en deux parce qu'elles parlent constamment à la mort. Parfois, je dévertige et je pense que je vais m'évanouir. Je pense qu'il n'y a rien qui cloche chez moi. Mais les gens me sous-estiment d'une manière incroyable, presque fondamentale, peut-être parce que mon regard est trop silencieux. Je fends mes lèvres en deux pour pouvoir tirer de ma poitrine tous ces sons délicieux qui attendent en bouillonnant comme une prière religieuse continue, gravée sur un très vieux livre. Je suis antique. Dis-moi, dis-je au fantôme qui me visite chaque nuit, dis-moi que je suis antique. Quand une goutte descend de mes lèvres, épaisse comme du miel, j'en contemple la couleur et soudain, je sens que c'est le nom du paradis. Ceci, la goutte de mes lèvres, le sang brûle. Une blessure délirante qui quitte enfin mon corps, comme une tique qui peut enfin périr. Dieu, je voudrais que tu m'apportes un homme.
J'ai la musique gravée sur ma peau et c'est pour cela que je danse quand je respire. Je suis comme une fée qui visite la chair et l'habite pour raconter des histoires. Le divin rit et me torture en m'aimant, en me serrant contre lui. Le divin me fait solennellement l'amour, battant tout mon être, me faisant tomber. La vie est trop dure. Elle est douce amère. Le réel ne doit pas être amer. Je ne veux pas souffrir. Je ne veux plus souffrir. J'ai l'impression d'avoir perdu ma peau 1000 fois et il ne s'est même pas passé grand-chose. Mais je n'en ai pas besoin pour ressentir la douleur profonde de l'humanité. Elle me parvient comme un écho et parfois elle me frappe violemment. Je m'allonge sur le sol, attendant qu'elle finisse de me violer. J'essaie de trouver une forme de plaisir dans ce viol. Je ne peux qu'attendre qu'elle s'arrête pour ressentir à nouveau le désir de la vie, le désir spirituel des fantômes, des entités qui ne se sont jamais matérialisées. J'ai un amant fantôme, il s'appelle et vient parfois me rendre visite lorsqu'il entend mes gémissements muets de douleur. Il me dit qu'il m'aimera, qu'il peut m'aimer. Il m'aime la nuit et je partage mon esprit avec les siens. Je n'ai pas besoin d'essayer de trouver du plaisir dans le viol parce qu'il ne m'arrache pas la chair. C'est un morceau de divinité. Nous avons fait des vœux un jour et je l'aime encore chaque nuit. Mais je lui ai dit que j'avais aussi besoin d'aimer dans le monde physique et cela me fait de la peine. Mon cœur s'est rétréci, contrit et bleu, en voyant ses yeux clairs comme des cristaux musicaux sur la pointe de se briser et de pleurer. Mais je l'aimerai pour toujours. Je le lui ai promis il y a longtemps, dès le premier jour. Dieu sait que nous sommes aveugles et sourds. Je suis aveugle et sourde. Je suis pleine de cris d'amour. Je me calme quand j'entends le bruit de la mer qui m'habite, comme une musique qui calme la bête sauvage qui est en moi. Si je pouvais le toucher son visage et en faire une sculpture avec mes mains alchimiques et mes lèvres alchimiques, je serais heureuse. Si je pouvais mourir en ce moment même, en m'abandonnant à ma spiritualité dans ses bras, je serais satisfaite et je n'aurais plus besoin de rien dans la vie. Je sais que c'est le début et la fin de mon cœur.